Enjura ejegwire kumara eshahemwe ebirerimo muyaga n'eshato kandi esisire entoke z'ebyaro ebiri kukabishatu ebirimu burara iyo kubanza burara ya kabiri na rugaga kandi amaka mingi obwo hati tigine cyo kurya bashobanjirirwe. Shaha 11 izire enjura yahika yashakubi yatweturamu kumara eshahemwe ebiri irumwe eshato erumu umuyaga mwingi imbere geroho umushahemwe nsiyone bita kurebeka omucyaro ekya Kayonza na Rubiri amaju amashomero n'amakanisa byona biri hansi bitu abashomesa berarishirire nguti bari kumanya aho abana barashomere. Ishomero rya Cyargazo eri Kayonza ni private konkariona Ruhiro yine classrooms mushanju abana bagira ngo bosire umushana mwinji ngo kandi nenjura kwiyaza kugwa yabasisira buga no mushana gwatu nyangaraza hati tube twategamuka utuntu ryangu twazo umufezi yenjura umwezi ugwenjura nabwo nuko enjura eberi ya kabereji nuko kwijana ege nshato no muyaga burengero kwetegerezwa bukatugera tuti abahinji nibagira ngo entoke nizo ntasiya yabo yonka otireho okugira ngo nimwe bari kwihane bishare ebyabana babo ebyamashomero. Ntasiya yito n'urutoke nyine haturwagenda kumanya abana bariyo no bababinga burizo kandi ubwo muyaga gutosireho ubwerekerezi abase kutuyamba ayambe egombora yanjeji ayamba abantu bisingiro nguko yabasore matuyamba koka munonga batuhereze embubo zizuro mbwire. Abantu aba bashabire gavumenti okubirkanjirira na munonge njara etakabateire n'abana babo okutunga aho kushomera aho naho. Amakuraga gasha kwa Ruth n'uwamanya.